Hola queridos amigos, ¿cómo están? Voy a emprender un viaje de aproximadamente 230-250 kilómetros. Voy a irme hasta Puerto Rosario. Ahora ya estoy en limpio. Ahora ya estoy en limpio. Le voy a ir mostrando parte del viaje. Esta semana tengo unos días libres, entonces dije, ¿por qué no aprovechar y hacer unos videitos también para el canal? Acá ya estoy con la máquina y me estoy yendo en moto. Llevo mi arma secreta. No tengo mucho equipo, ya que mi equipo dejé todo en lo de Cristian en Villa Halle para mantenimiento. Entonces a puro hilo, a puro liñada a mano vamos a meterle. Voy a comprar algunas liñadas en el camino y ahí vamos a meterle como antes lo hacíamos, a todo a mano. Este viaje en el nombre del Señor Jesús. General Aquino, Puerto Rosario, allá vamos. Un pequeño descanso aquí en el río Piribebuy, aquí en este río donde casi me ahogué, ese lado. Hay video en el canal de la historia. El agua está bastante bajo. Poca gente, claro, es un poco fresco. No es todavía la temporada, pero en la temporada, en tiempo de calor, este lugar se llena. Cuando nos dirigimos a General Aquino, San Pedro, Santaní, toda esa zona, siempre nos quedamos acá, lógicamente, en el norteño. Y acá estoy con mi amigo. Hola Porte, ¿cómo están? Aquí siempre le esperamos en Tienda y Pesca El Norteño, Arroyo Estero. Cuando pasen por acá, no se olviden de quedarse un poquito acá en la tienda, que tenemos casi todo para ir a mano o... Yo creo que acá hay todo. Acá hay todo lo que el pescador y el aventurero necesita. El pescador siempre compra algo. Y la verdad que siempre hay que comprar algo, reponer. Y yo pesco por los pescadores acá. El río sí o sí te cobra impuestos. Así hay que reponer siempre. Claro que sí, sí. Bueno, muchachos, seguimos el viaje. Nos vemos, bendiciones. Igual, bendiciones para ustedes. Les esperamos siempre acá y voy a pescar por ustedes para que pasen. Cuando pasen por acá, me ayuda a verlo mitad. No, es elefante. Parece nomás. Costilla de cerdo. Bien lo que es. Aparte de la carnada, hago caruela pescador. Gracias por la invitación, bro. Gracias, hermano, muchas gracias. Excelente. Me siento demasiado privilegiado y bendecido. Ellos estaban haciendo asado y yo he visto eso y dije, están haciendo asado para vender. No, vení, vamos a comer. Y acá estoy, riquísimo. Bueno, ya tengo que dejar de filmar. Quiero seguir comiendo. Muchas gracias a la familia, muchísimas gracias. Gracias. Estoy comiendo unos ricos turroncitos. ¿Y qué voy a hacer con mi basura? ¿Tirar acá también? No. Acostumbro a juntar mi basura, ya sea en el auto, meto en mi bolsillo y en este caso voy a poner nomás acá, voy a llevar. Cuando llegue en casa voy a poner en el basurero. Si estamos 7, 8 millones de paraguayos y todos hacemos lo mismo, tiramos nuestra basura, vamos a llenar nuestro país de basura. Y cada uno tiramos basura, no nos importa, no es mi ciudad, no es mi calle, no es mi lugar, estoy solo, tiro donde yo quiero. Entonces nunca vamos a tener una ciudad limpia. Y si todos nos esmeramos y juntamos nuestra basurita y ponemos en el lugar donde corresponde y cambiamos nuestra mentalidad, únicamente así vamos a comenzar a limpiar nuestra ciudad. Porque no depende de los políticos, de nuestros gobernantes, sino depende de nosotros mismos.
Este es el famoso Gnambuí. Le atropellaron recién. Esto por ejemplo no podía servir de carnada. Está fresquito todavía. Nos vamos a llevar ahora. Vamos a dejar acá para que los otros animales se alimenten de esto. Enseguida van a comer, van a llevar todo. General Elizardo Aquino, después de unas cuantas horas de viaje, feliz de haber hecho este tramo, de ver muchas cosas, de mirar este atardecer hermoso, de sentir el viento por el rostro, una sensación de libertad. Ahora disfrutar del silencio, del aire fresco. Voy a llegar en casa, la casa de mis padres. Vamos a ver qué cocinamos y seguro que de noche vamos a compartir una fogata y el resto de lo que queda del día a disfrutar también. Ya llegamos en la casa de papá y mamá y la verdad que mucho lindo recuerdo me trae esto. En el tiempo de la pandemia está hermoso. Lastimosamente nadie nos vive aquí ahora mismo. Hoy mis padres no están en el trabajo y vamos a mirar un poquito lo que es ahí alrededor de la casa. Vamos a recorrer un poco. Qué lindo recuerdo. Qué lindo. ¿Cuántos pomelos? Miren lo que es la cantidad de pomelos que hay. Buen día, Michu. ¿Qué pasa, Michu? ¿Ah? ¿Te quedaste afuera? Buen día, mis amigos. ¿Cómo están? Bueno, decimos hoy por General Elizardo Aquino y vamos a continuar nuestro viaje. Descansamos bien, una linda cena. Ahora seguimos y hoy vamos a hacer una pesca tradicional. Creo que el viento va a estar un poco fuerte, pero de todas maneras vamos a ir a probar. 218 kilómetros de Asunción. Vamos a ver cuántos kilómetros queda de acá Puerto Rosario. Justo queda 235 kilómetros de Asunción. Se nota que hubo una fiesta anoche aquí. Y aquí está la llegada al río, es el asfalto, y una cuadra antes de llegar al asfalto, viniendo de Asunción a la mano izquierda, hay que entrar para ir al silo. Allá está el silo y queda aproximadamente del asfalto aquí, como dije, a la mano izquierda viniendo de Asunción, una cuadra antes de llegar al río, unos 4 kilómetros aproximadamente, y ahí vamos a comprar masa de soja para ir a pescar. Digo esto porque siempre me preguntan dónde te va a pescar, dónde, en Puerto Rosario. Entonces la aclaración: el río subió bastante. En realidad yo me podía bajar aquí también y pescar.
Allá tengo buen lugar para pescar. Y la última vez cuando vine el río estaba bastante bajo. Estaba aproximadamente allá. Esas bachatas viejas estaban todas afuera. Un buen lugar para pescar boga. Tengo una cañita muy larga. Podía intentar boga, pero quiero irme para mostrarle allá. Tengo una docena de COI, ya compré. Y antes que se me mueran todos, vamos rápido. Vamos, muchachos. Hola. ¿Masa de soja tenés? Gracias. Este es el silo, acá. Allá está el río. Acá atrás compramos la masa de soja. Ustedes ya vieron. La entrada allá a la mano derecha hay que entrar viniendo de Asunción. Camino tierra. Empedrado un poquito al principio, pero después camino tierra. Acá atrás mío se puede pagar 10.000 guaraníes en la entrada. En ese portón se puede llegar al río y es un lugar privado. Se puede entrar a pescar tranquilamente con vehículos, familia. Se puede acampar inclusive. Y allá voy a ver si podemos bajar al costado para pescar ahí debajo del silo. Y vamos a ver si podemos pescar en el silo. Tengo video, le voy a dejar acá arriba, donde clavé un pacú acá en este mismo lugar con masa de soja. Casi dije soja de masa, igual. Bueno, vamos a mirar. El lugar se ve bastante peligroso. Vamos a bajar por acá. Vamos a ver si podemos pescar acá. Normalmente bajamos y nos vamos al costado, pero ahora el río está bastante alto. Y a ver, mira un poquitito. ¿Dónde? No podemos ir allá. Mayormente me voy acá al costado y allá debajo del silo pesco. Acá va a ser difícil para pescar. Vamos a buscar otro lado. Ya encontré para mi COI. Traté de conseguir permiso en el silo, pero no está la persona quien me podía dar permiso. Y el viento está fuertísimo acá. No sé si escuchan mi voz del viento, inclusive unos cuantos pescadores. La última vez que pescamos fuimos allá hacia la estancia 25 de diciembre con Aldo. Pasamos al otro lado en el brazo. Bueno, volví otra vez aquí en este lugar porque allá el viento estaba terrible. Ahora el viento me está cubriendo de este muro. Voy a tratar de pescar boguita ahí en la costa. Tengo una vara bastante larga que es para pescar justamente en ese tipo de situaciones. Esto todo lo compré en el Norteño, tanza doble. Acá. Y el típico, a ver, 1, 2, 3, 4, 5. Paso por la abertura. Ahí.
utilizar una plomada de 25. Rico cebolla. Después encarnamos el segundo. Okay. Ya tengo mi arma secreta acá. Volvió el viento. La colonia Volendam. Vamos a mirar un poco el agua, a recorrer un poco ya que estamos por acá, recorrer un poquitito. ¿Me ven? Casi se fue todo. Vamos a liberarla enseguida. Ahí sale. Y eso. Qué hermoso lugar, mis amigos, para pasar el tiempo con la familia. El agua está limpito. Mucho pescadito. Esto va a arruinar todos mis planes para mañana. La nube que me persigue ya me encontró ya atrás. Ahora ya no es la nube que me persigue, ahora ya es el viento que me persigue. Vine al La Rosal hoy, pero no hay nada. Soltaron más el agua. Están secando la parte de las parcelas de los arrozales y nada de pique. Estoy probando por todos lados, pero vamos a seguir buscando. Vamos a seguir buscando. Allá pesqué, probé un poco. Había solo pirañitas chiquititas. A probar acá. Estos son canales nuevos. Mayormente donde hay canales nuevos hay muy pocos piques. Miren, acá ya se ve todo el suelo. Acá no va a haber nada. Uy, se le hace pinta. No. Ah. Mira
Miren. Muy bien. Este es el famoso tareí apeata. Bueno, vamos a soltar otra vez el tareícito y ahí le dejamos ir. Esto tiene que servir. Vamos a probar. O esto. Esta gomita. Vamos a ver qué tal reacciona. Ella sacó otra vez, ¿verdad? Otra piraña. Muy bien. Buena esa. Vamos a llevar el caldito. Está Don Vercelli, ¿sí? Buena esa, Don Vercelli. ¿Eh? Ahí ya he visto Martín Pescador. Está volando ahí. Quiere decir que ahí hay pescado. Vamos a caminar por aquí. Muy bien, Benjamín. Muy bien. Bueno, pasan las mejores familias. Ya solté. Bueno. Estoy en la ciudad de Santaní, así como ven ahí detrás mío. Vamos a cerrar este video en este lugar. Tengo todavía un poco de camino por recorrer y no le entiendo la verdad al clima, porque ayer la verdad que hizo un poco de calor y hoy amanece con frío, viento fuerte. Gracias por estar conmigo, gracias por acompañarme en esta aventura. Le envío un fuerte abrazo. Nos vemos en el próximo video. Chao, chao.